Kwexesha ngoba kusondela into asahlobo ngoku ixesha apha abantu abathabatha khona izigqibo zokuthenga imoto entsha. Namhlanje ke kwinkqubo yethu bethuna sizabe sincokola phantsi kwesihloko nomongo othi xa ukulungela ukufaka isicelo semali imboleko yemoto. Mhlobo neFM ke namhlanje ke inkqubo yethu ethi #WesBankHowTo ibekele bucala ukuze kiphendule imibuzo yabantu abasibhaleleyo pha ku Facebook na ku Twitter. Umbona ke ulapha estudio maniqale ngibulise kuye kuqala molo mbona mfondini. Molo chawe. Sibuya kakhulu ke nalamadoda noDikela lapha nomthembu phaya kwesinye studio sethu ndawonye nobokazi ndoba uze buqu namhlanje apha kwiBEE uzohlala nathi namhlanje ngakumbi xa sabe sikhangela lapha ku Facebook na ku Twitter. Studio wonke umuntu uzaba busy namhlanje asizoyitya sobabini kuphela sayitya sonke ngakumbula pha nje indoda esebenzisa ikhompyutha yayo ukukhangela into babathini na aba phulaphula simphuke kangona ke mphulaphula lapha ke waseWestbank sesithe sabeke siyamamkela ke nderend yacinga ke into kokuba sisiphethe sathi mpu isisu mfondini ngesidudu kusase nje nanku ke umbona segalelekileyo ke nengcebiso ke uzidingayo ngaphambi kokufaka isicelo semali imboleko semoto yakho entsha ke rhaca. Siza kufaka ke esikolweni namhlanje sikufundisa mfondini nawe kujonga ngendlela zokwenza izivumelwano zemali imboleko yakho. Bhutiza ngifuna ke ngiqale uDikela mfondini pha uba ngaba mhlambi unayena umuntu osibhaleleyo ku Facebook. Khona simfumeneke kwelicala Bhutiza kodwa ke baphulaphuli bethu banemibuzo enzima. Siyazi ba umbona ke noko uyakwazi uyiphendula yonke lemibuzo. Njengolwando Mafela yena uxhome umbuzo ku Facebook ebuza ukuba ungayongeza na imoto yakho kwimali imboleko yendlu. Masiphose kuwe mbona. Enkosi kakhulu uDikela. Lo wando ndifuna ukubulela ngalombuzo kwinkqubo ethi #WesBankHowTo. Ungcono ukubuza kunozibethekisa ngomlomo etyeni. Yingozi ke lo wando ingakumbi ukuba ukhe waphosa inhlawulo. Oko kuthetha ukuba ungaphulukana nendlu nemoto yakho ukuba nje uzibone sowuphelelwe imali. Kufuneka usebenzise imali imboleko ehambelana nemfuno nganye. Imali imboleko yendlu ngeyokuthenga indlu, imali imboleko yemoto ngeyokuthenga imoto kwaye azifani. Ungazibona sowubhatala imali eninzi gqithi ukuba ufaka imoto kwimali imboleko yendlu. Imali imboleko yendlu sisivumelano seminyaka 10 ukuya ku20 ngoxa esemoto siyiminyaka 6. Imoto yakho iza kuphelelwa lixabiso ngakumbi kwiminyaka engama20 izobe seyiguge kakhulu kungasasebenzi kwanto. Kungcono kuhlawula imoto kwiminyaka 4 kuna-24. Zibuze ingaba usafuna ukuhlawula itoti xa sele kulixesha lokuba ithengiswe. Ngamela ke mbona mhlawumbe zakupita ngalona umbuzo. Kwenzeka ntoni xa umntwana ecela abazali bakhe bamthengele imoto athembise ba uzayihlawula ngezavenge zenyanga yena? Iyo Bhutiza abazali kufuneka bazi ukuba bazithwalisa uxanduva olukhulu. Abantwana abaninzi bacinga abazali zii-ATM ezihamba ngeenyawo okanye imithi ekhula imali. Khumbula liyeza ixesha lomntwana angakwazi ukuhlawula izavenge niza kuthi wa bani. Kuza kufuneka umzali ngoku athwale ezavenge zale moto. Kaloku imoto isegameni labo. Ibalusizi xa lo mzali engakwazi ukuyihlawula oku kumosha ingxelo yabo namatyala. Kunzima ukuba ngumzali ibe ufuna ukunika umntwana wakho izinto wena ongazange ube nazo. Abazali kufuneka baqiniseke ukuba banemali abayigushileyo besenzela loo mini isisidenge. Yonke ke lento ibuyela kufikelelo. Ukuba uyifikeleli awukwazi ukuyithenga. Nakomnye umbuzo ke mbona pha ke ku #WesBankHowTo uvela pha uzibiza ke ukuba ku@bank&roll pha ku Twitter. Ufuna ukwazi yena ukuba xa unetyala lemoto ungacela mhlawumbe omnye umuntu aqhubeke nezavenge zakho. Enkosi chawe sibhekise pha ku Bank&Roll ngombuzo wakhe kwinkqubo ethi #WesBankHowTo. Bhutiza ixhaphakile ke lento kakhulu. Xa abantu bengasafikeleli izavenge zenyanga bafune ukudlulisela kubahlobo babo abazala nomalume njalo njalo. Kufuneka uzibuze ungabolekisa ngemali uyinike isihlobo osaziyo uba asibhatali. Ke ngoku umnikela ntoni imoto yakho? Khumbula Bank&Roll ityala lemali imboleko lelakho. Ngoko ibhanki yazi inguwe oza kuhlawula izavenge inyanga nenyanga. Ukuba uyinika omnye umntu imoto yakho kufuneka umthengisele yona ukuze ibhanki ifake igama lakhe kwityala lemali imboleko. Kukho ubungozi xa unika
ihlobo imoto unethemba lokuba uzaqhubekeka ngezavenge bengahlawula inyanga ibenye bashiye phansi emveni koko ibhanki iza kubuza kuwe imali kaloku nguwe utyikye isivumelwano semali-mboleko akho nto bayaziyo ngomhlobo wakho. Sicebisa ke ukuba uye ebhankini xa ungasakwazi ukuyifikelela izavenge zemoto yakho, baza kukunika amacebiso okuba mawume njani na. Nanku uqhuba nidube enombuzo omhle kakhona phaa kwinkqubo ethi Westbank how to usebenzisa uFacebook xephala eligqiyazana livela eZimbabwe usebenzisa ipassport enepemit yokusebenza angawasebenzisa la maxwebhu akhe ukwenza isicelo semali-mboleko? Enkosi Dikela, sithi eWestbank kuphela ibhanka eyamkela izicelo zabantu abavela kwamanye amazwe. Ewe, qhubekani, kuza kufuneka ipassport nepemiti yokusebenza ukuze ufake isicelo. Masiphawule izinto ezimbalwa ngokukhawuleza ezifunekayo. Kuza kufuneka ipassport yakho, ilayisensi yokuqhuba yaseMzantsi Afrika okanye yamazwe ngamazwe, ipemiti yokusebenza neenkcukacha zomqeshi wakho uqiniseke ukuba uyasebenza na, iziliphu zomvuzo ezinyanga ezintathu, izitatement ezigximfizwe yibhanki ziseenyanga ezintathu, ubungqina bokuba unendawo yokuhlala ukuze sihambisane nomthetho wefika, istatement sefowuni sombane sendlu yakho zanele. Xa sonawo onke la maxwebhu ke ungeza ke isicelo semali-mboleko yakho usifake kuwebsite yaseWestbank okanye uyithumele nge-email kule dilesi finance@westbank.co.za. ungasebenzisa kwalo Facebook ukuba kukho enye into ofuna sikucacisele yona okanye neminye imibuzo ngemali-mboleko yemoto. Ngumntu oxakekileyo ke madoda umbona lo uqonqotha nje ithambo ngokukhawuleza mbona. Umbuzo wokugqibela uvela phaa kuTwitter kuKahle Rhothu Barhale efuna ukwazi ukuba unakho ukwandisa ixesha okanye ke unakho mhlawumbi ukwandisa ixesha lakhe lokuhlawula imoto ukusuka phaa ku-60 yenyanga ukuya phaa ku-72. Enkosi Bhutiza, xa ungekasenzi isivumelwano sakho semali-mboleko uthatha isigqibo sokuhlawula ityala eli inyanga nenyanga de uligqibe ityala lemali-mboleko. Qiniseka ke ukuba ulibala kakuhle ufikelelo lwakho lwenyanga ngaphambi kokutyikitya. Awukwazi ukutshintsha isivumelwano sakho emveni kokutyikityela. Izavenge zenyanga ziza kuhlala zinjalo ngaphandle kokuba ibhanki ixelele enye into. Ukuba wavuma usebenzisa umlinganiselo wenzala we-linked, kunokwenzeka ukuba izavenge zakho ziza kutshintsha kwiminyaka emihlanu elandelayo. Bona masibulele kakhulu mani into kokuba uduze ngokwakho namhlanje sincokole namadoda ubhutizayo becapitalize ngezika Facebook uba ukaze capitalize ngezika Twitter kusasa nje kwimibuzo evela kuba phulaphuli sibamba ngazo zozibini ke baphulaphuli bethu ke apho kwinkqubo yethu ethi #Westbank.how-to ngemibuzo eniyithumeleyo kusasa nje. Kungenzeka ke mhlawumbi unombuzo wena singawufikelelanga kusasa nje, loo nto ingakuphelisa imandla. Qhubeka ke uphinde uxhome umbuzo wakho kuFacebook okanye kuTwitter phaa kwikhasi lethu le Westbank Asset Finance Park Facebook @Westbank kuTwitter ihandle yethu leyo usebenzisa ke la hashtag yethu ethi #WestbankHowTo. Kule veki zayo ke kwinkqubo yethu siza kukuchazela ngeinsurance epheleleyo nendlela ezo zavenge ezincinane zinokongela ngalo R1,000. Nkqubo zethu ke ezilandelayo ke zakusifundisa ngendlela yokuthanda ukukhusela nokukhathalela imoto yakho exabisekileyo. Nkosi kakhulu ke mbona kwakhona mfondini, siyabulela uba uze